Tua leitung buppi a om Zomite, Zosuan tate, Chin hi a cite, kei pau theite, hehpihna tawh YouTube ah na koih unla, hehpihna tawh group gua khempeuh na khah un maw. Ina, hih tawh kisai thu honpi khat hong gawm to ding hi. Ahi sensen hon per gawm ding, bang hang cih leh leitung hon a bei ma mi tampi tak kikhel nading le Pasian a lungdam mahmah nading tua thu hi. 2014 kum a ka mangmuhnate, tun hoih takin ah YouTube ah om lo tak om ding a, hehpihna tawh YouTube ah computer siamte, pilte hehpihna tawh na koih un. Nang koih man Pasian nang thupha hong pia ding hi maw. Tun, hoih takin Pau Khan En, a min den ciang ko mangngilh khak leh Pau Khan En, Gen Han Khual, Sia Pau Lian Mung, Sia Kam, tua Sudaw Kimpite hi. Hihte kong gen tak ciangin ah, a mi gen sia bang ci lo, ahi lianlian. A thu in a sihpih ngam bek Pasian deih. Tua sihpih ngam cia mi tentan a pia lo teng khempeuh a sisate khat zong vantung gam tung vet lo, Pasian kei musak, kong ensak. A sihna hante en, Pasian en in, ing cia ve. Ka et tak ciang amaute hi nasepna khat zong ka deih om kei, hihte hih bangte khat zong deih keng ci ngiat. Mualpi dim a, tua mi sisate hi, Pasian nasem mi sisate hi a han ang paisak in ah, a mualsuang a vek a, mualsuang hi ciacia pha in ah, lei panin ah pi 3 ta khawng a sang, mual tung dim van a mualsuang om, ka et leh khat zong kizang thei lo. A Pasian nasepna uh, tua pen 2014 kum i a nunglam a sia Pasian nasem a sisa teng khempeuh mah khat zong van ngam tung lo ci pen zazang gen hi ka. Kong siang gen hi. Pasian la hi maw. Tu in ah kong gen ding ah, Lai Siangtho tang khat sim masa ning, a thulu sihpih ngam. Na sermon na ka mi tentan na piak leh, ama deih bang nungta in, a huatte hut in, ama lungkimna, Pasian lungdam a mi khat a damsak leh i lungdam ding. Pasian lungdam a mi khat a si ding ciang theihsak leh, a si leh lungdam pah ding, Pasian lungdam hi ve. Tua dan hi. A khiatna, a thulu sihpih ngam. Pasian hua leh hua ding, kih leh kih ding, tua dan a ve. Mate, Johan, Lungdamna Johan a lian 10, a neu 27 in sim masa ning maw. Sorry, Lungdamna Johan a lian 10, a neu 17. Ka nuntak kik theih nadingin si ngam ka hih manin ka Pa in kei hong it hi. Jesu ka Pasian gen hi. Ka nuntak kik theih nadingin si ngam ka hih manin ka Pa in kei hong it hi. Khatna. Tang ning sim ning e. Mate lian 26, a neu 42. Jesu ka Pasian hi kam pan hi leh, mi khempeuh tang thei lo, kipilsak kingah lo, kihatsak kingah lo, kiliansak kingah lo, kithuneisak kingah lo, kitang thei lo lian a ve. Mate lian 26, a neu 24. 26, 24, Mate. Mihing Tapa Mihing Tapa ahih leh Lai Siangtho sungah a kigelhsa bangmahin a si ding ahi hi. Ahi zongin Mihing Tapa a lehhekpa in gimna thuak ding hi. Tua pa pen a piang vet lo hi leh amah adingin hoihzaw ding hi. Hih takah thu nih, a khiatna thu nih gen hi, hih Lai Siangtho sungah. Pasian a um, Pasian um ing a cite in mi hek thei lo cih a khatna. Nihna, tua pen i Korin masa a lian 6, a neu 1 pan tawp hong sim. Pasian a um ing a ci ngam mi khat himhim in ah mi zum a tut thei lo. A um lote in tut thei. Tung gen ni, hell a tung nuamte in tut thei. Vanngam tung nuamte in tut thei lo. Khatna. Nihna, bang zah tan hong zum a hong kitai zongin ah, en leh tai lo ding in ah, amau cih bangbang zui ding phamawh lo. Jesu in, okay, ka Pa, ci thu ngen a ve. Nang deih bang piang ta hen, ci a ve Jesu in. Tua ciang a, tuni takah den ciang la sa a lumen, pawlkhat hong gen ning in ah, tun a thu hong gen ning maw. Tua ka mangmuhna sungah, Pasian lahna sungah, tua mualsuang te ka tak ciang khat zong, Pasian nasem a sisate khat zong van ngam tung ding om lo, deih vet lo, thupi sa lo, Satan a deih lo. A mualsuangte va en inla, hong en inla, lai khat hong paisak a ve. Va pai tawh la mi teng pai man a va pai inla, zingsang khua vak te hi mialmial ta. I te di mual tung khawng a mawk kai a khua vak in tawmtawm a pai le bang lian a, mualsuang te tak a va en in ci. Ket tak ciang a, khat bek kizang thiam lo, lai tong paisak. A lian di tak ciang a, kat di khat mu lo. Ka ciah lian tak ciang a, tua, dong bo ma, Sia Kam, Agape a sia kam tua sangite kinpite sudo la siamte a pa US seng pai lai ta khina. Tua ka ciah lian tak ciang tua ka mangmuhna pa kam hong pai mualsuang phut ding pai lian. Hong pai tak ciang a kei kei mu lian. Tua le ka ciah sawm lian le tua pa kam hong hopih ve. Ei, Sia Pau Tawng hih ngisak ko kei zong mualsuang phut ding tang ci. Kei zong hong dong ken. A thulu a sihpih ngam cih na gelh kei ahih leh phut lo ciah kik ken ci ka ve. Hong etsak ken ci en kei ning ka gen bang hi ziau lel ken ci. Tua cianga amah a phut dinga mualsuang a liang a pua pai ve. Tua te ken tua tawh tua te a zing cianga kei ama kheng pai lian. Tulsa ama amai cianga tua bangin a Topa kei lang mawk ina mi tentan a piak leh nang na sih ngam thupi lo ve, ei sih ngam pen thupi lo ve. Mi a sih ngam pen tentan i pi thei hiam tua hi ve. A khiatna ei i sih ngam bel a tuamtuam a sih ngam ding e. A Pasian a ding i sih ngam takpi hiam i sih ngam le mi pen a sih ngam te tentan pi ding. Tua ding hi ken ci a tua mi sung ka sai sung maw kikum ci ne sai ka neih lai. Tetti amah dong ko. Tua hi tak ciang man ut lo ina ut tuan lo ina tentan pi lo ina a thugenna teng hong genna tua takah Sia Kam Mang te biakinn ah tua Mangpawlpi hong gen ing ina ka thugenna te na ngaihsak in ci ngai peuhmah kei ning e kei nang thugenna ngai dih lo. Nang ka gen bang gen na gen lo kei nang thu hi ziau tua hi lo kei kei kamsang nang kamsang lo ken ci pah ziau. Tua tawh gen lo tak ciang a mai ka khat kihal tua ciang a thuak ding Pasian lak lian. Tua ciang amah tektek zong zato tung pah. Tom gen ni a dang pawlkhat om gen ken tua amah dong vun ok le tua dek ci ni. Tua ciang a nihna tetti kong gen ai maw tetti Sia Pau Lian Mung 2000 tung 2014 kum ah. Ken ka pian Sia Pau Lian Mung ahi lam a thei lo. Sia Pau Lian Mung ci bang la ken thei ngei lo. Kei pen tom gen mahmah leng khuazin hi a tung suak kai tak ciang inn a kom lo kum 20 bang phata ciang bangmah thei lo ken Zogam a kuate sia kuate Doctor Reverend ken thei lo bangmah. Tua ciang a Sia Pau Lian Mung Tulsa Hilton ah Tulsa Hilton 81 le Louis a Hilton ah crusade bawl ding a kamsang Zo phuak khat in sam lei kevin tui duh ci. Zan dah lo kai ciang a kan thu ngan Topa man na hi bang thu na sa lo ka ci tak ciang Pasian lak lian. A thulu sihpih ngam cin ah Sia Pau Lian Mung kheng gen in okay le ken amah su ding ci ta. Tua ciang Sia Pau Lian Mung ken phone set pah Sia Pau Lian Mung tua dak dung a Sia Pau Lian Mung e maw Doctor Pau Lian Mung ken phone set pah Sia Pau Lian Mung aw nang keng thei ngei lo ding ken nang thei ngei lo ding kei Pasian lak hi na thulu ding pen lei ken tui duh hi peuhmah lo hi. Na thulu ding pen a thulu sihpih ngam nang a kipan kei a kipan kua kua tua bang i gen kei Pasian that ding kuamah dawm lo ding hell den a ding ci hi ken ci. Tua ka ci tak ciang aman ang sang thei lo pah. Kua khua na hia, kua te pan khang koi ci koi ci na hia ci bang dan sang tan mai ka na hia ci bang dan a ang dong ton kei zong nang thugen khempeuh a umte tawh nang tawh ne bang hia tawh ding gu Mate lian 23 a neu 13 15 a neu 33 sim ken ci ka phone khak ziau. Ei tua zia kho tua pe phone pan ahi mah tua amah Atlanta lam a om tu sang tu nai lo. Tua bang a Pasian kei hong hehsak maw ka ve. Tom gen ni. Ka pian amah kimu ngei amah tawh kimu ngei lo. Tua ciang a tua dan a phone tawh kiho ziau ci ni. A tom a tua tua le ni li ni khuseng bawl ni nga ning bawl. Sa ni ning ni ni kei pai lo. A ni thum ni ciang Pasian pai ang so. Ka pai tak ciang tetti amah kong gen. A Sia Pau Lian Mung a gen sia zong amah le kong gen set set ziau lo. Dong thei keng a ci bang mah phone set pah kei tawh kihosak hi ziau lele mipi mai kihosak. Zong ong nial ngam kei teh hi mah ci pah ci pah teh amah pen zoh cia pi ta mahmah ve thupi ka sak mahmah na. Kikhial pah len maw ka ve. Hilton Hotel pan a Delhi ka tawh kong tuak suk tak ciang a hih a thulu lei kem tui duh ci pen laih khia un vot khia un ci hi ci amah ku le Zangkong pan a tua AGC a bong song hon pi khat teng pai lai tak a om khawng a siapi hing a ci a kat khawng suang ngei ngai kei tan sia om kei lai tak a lam pan a gen ziau hih signboard vot khia ding. Peter te Johan te zong a sing a mi sathau tawh kikang singlamteh tungah a lehlam a kikhai kitum tan hi. Ei zong tua bangah amau ding a siangtho sing ngam ding hiam? Ong ci amah a kudai ngiat a signboard vot khia ka mut ka mit maw. Tua ciang kei zong a ka Jesu nong zat ka lungdam sam hi. Nang kei nong zat pen ka mittang tawh nang kei musak ka lungdam hi ci kei ciah lian ka ve. Zong ko maw Sia Pau Lian Mung. Tua tawh man lo. Tua thu a pian nadinga ama tungah samsiatna khan lut vat ahi ve. A maitang hih a vei lamah tua ka siapa Sia Khup in ah, Doctor Nang Khen Khup in ah, amau lawmta khat tak ciangah sun a cimphong a tangsiat a kisa leh gulu cin bawk in khang semsem bom lial uh in ah, tua in ah lungsim sukha lo, lau lo ta in ah tua a nungkal a ken phone tua i taka sugiap ka tak ciangah phawk ve. Jesu in Lawnglawng ta ve. Tua cianga a tua a gawlsam ken la thei lo. Ama gen tawm a ken thei lo. YouTube ah na om dih pen YouTube ah. Hih pen Zomi teng vokna hi kei, kuamah lunghimawh ken ci. Kuamah a kithei zong hi bek kei bo. A gamla khawng pan a kimu tham zong kei ve. Sun in ah lawmpa tawh Sia Khup tawh tangsiap ka kisau le guru cin hih bang khang in ang dam le lin ta lunghimawh ken ci kei, kua lunghimawh kidong zong hi peuhmah lo. Tua kici nunna Pasian ei kikhial nading pen lam tuamtuam tawh bawl lel maw. I ut leh ka cina, i ut kei leh si ding e. Siapa Lung Mung pen kikhel len tak cianga ama kut a tua sem bawl buat khia lian. Ka mitmuhna hi maw. Topa minthan tang ta hen. Pasian kammal hi na le nem khauh kisai lo, Pasian a, Pasian a piang lianlian ka cina maw. Hi na, kamsang a ci nuamnuam lo, tua dan de ve. Topa nang i tin thupha ngah ni te hi den kei, tua pen uisan kamsang e tua pen. Tun, dena thu ngen, Pasian hong pha dena zong lak. Doctor Gen Khan Khual le Doctor Pau Khan en. Tua kisai vai. Thu ka ngen le. Zan na Doctor Pau Khan a nei a thugenna khat hong kikhak ina. Tua ka ngaih le Facebook ah mi tampi tak kikupna khantoh nading bang nge te zong. Aman tua a lai ka simna thupi sa peuh mah ci le. Amah man gen a cik ciang. Ama kammal tua ken kammal hi. Thupi ka sa peuh mah ci. Ahi zongin ah Doctor Pau Khan en le Doctor Gen Khan Khual hangin ah Zomite a kikhen kham, a kipuak kham tak ciang ah. Ci a kiat, tuate khong pen tua bang gen kul lo. Maisak ding, gen kul lo hi. I khantoh nading a bangci bawl ding ci, en hanciam ding ci. No zu dawnte dawn ken ci a limtak a hilh ding kim lai pen. No zu dawn a, zu kham a, zu kham lua kilai lampi ah. Tom gen mahmah leng, suyuakte a pai tawh kibang lai nei lo. Tua bang tak ciang, min hong gen tak ciang heh lo. No doctor man khin ta, gam khempeuh a sangkah na man khin tak ciang a, pawl kikhensak a, a hanciam hi, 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 cin. A Zangkong ah tua doctor bang ci kha dektak. Kam Khen ni a sungpa tawh zong Pau Khan en pen na kilem tuan kei vile. Tua ciang a tua ka cin nopna a la sen pen ning e. A loten hong gen ning e. Na sangkahna uh tua bangin ah a loten zong gen thei bek kei nu cin ah. No pen a man kan sangkah lo na. Mi dem nopna tawh kahna tak ciang kidemdem, kidemdem na. A tawpna ciang gula piang in ah. Na kikhial kei lo sihsia si ding. Pau Khan en Jesu lungmusak le gen masa ning maw. Na nuntakna ah nang tawh kisai khansa khun khat peuhpeuhte kisotto, kisotto, kisotto ding, kipelh ding, dam nading ahi zongin ah dam thei lo ding, kisotto ding. Panmun a za khang ding lo, kisotto ding, khang thei lo ding. Gentehna, tettan tu ding thu khat peuh bang leh kisotto ding, nawngkai mahmah ding. Tua bang na nuntakna hong piang ding. Pasian la. Tua ciang Gen Khan Khual pen suang manpha zon bang a zong ding, hauhna ahi zong, pilna ahi zong, minthanna ahi zong, a thup a hoih tawh kibangte ahi zong khat peuhpeuh sem nuam ding ahi hangin ah piang thei lo ding. Na suang tawh laitakin ah sing hong puksuk in ah hong dengsuk mangin ah to thei lo. A nawngkai tua tawh kibang ding. Pasian la. Maw. A ton tua teng gen, a dang teng gen kei ning. Mipi mah gen ding, kilawm lo pawlkhat gen dah ning. Maw. Kikhel. Maw. Gen Khan Khual te nupa hi min bang pen biakinn sungah kuamah lutsak lo ding. A dan a tua tan. Amah pen a nupa vua a man vet lo dawi gilo tai lu tai ve. Kong sia gen a ve. A paipaina vua mipi a tamna le sukham ding lungsim nei ten a nupa vua. Ken thei ve. Pawl sutuah le pawl sukham ding. Mi sutuah le mi sukham ding tua tawh lungsim nei a nupa vua. Ken thei lian e. Ka tel sin kong gen a ve. Mi gen hi lo, ka mu, ka thei e. Tua hi ziau. Maw, a lungsim sungah sikem sa bang a cih lungtang a nupa vua nei. Kipei la na tai ve. Don't do no more. Stop. Na khan sung om lel, na tate patta, mipi mai-ah, na tate mi ci damsak kamsang ding inah, limtakin ah patta. Tua khit tak ciang i u le si ding kimelh lai ve. Na tate koi tak a lai sian tawh mi ci damsak kamsang om ahi a. Patta. Oxford gen na lo ui va. Tun biakinn sungah van zuak a hong vakte ka tuak khak lian leh biakinn sungah kamsang zuau phuak a hong kipan a Pasian hong hopih cia a maihman lian a, a thukhenna a maihman lian a, ka suhkhiat lian a thupiang gen ning. Japan pan hong pai Sia Kimpi a kici, Full Gospel Sia Kimpi a kici. Ka pastor tegel Sia Kham Nu le Sia Khup, Doctor Khup pen hun a ngah lo ding a tua Gin Khan Khual te nupa le Nu Khan in ah khemtum bangin ah mun dang a thu ngetpih, kote thu hilh ding, kha an bak ding om nawn lo. Tua Sia Kimpi kici Japan lam pan a hong ngeu vak khat. Ok, tua pan kulsa gen ning e. Ama in a vek in ah Siamah Zam Nu a kici. Wa ru bang koi a state zong Mexico nehsat lamah om. Ronaldo koi tak hiam aw khat ah om. Siamah Zam Nu a kici, a pasal pen Doctor Thang Hom a kici na. A pasal doctor hi na. A zi le la tak a zi in pawlpi kem, a pasal pen a min bal. Hi zen ai. Bang doctor ding bawk bot kei ui. A pasal doctor hi na, a zi in pawlpi kem, a zi in a pasal uk, pawlpi sung pana uk lai. Zum thei lo hell tung dingte nupa. Tua Siamah Zam Nun a sap tua Full Gospel te sia khat Japan pana a gukhiat a sap. Ka thei maw? Zam Nun gen, ama kudang gen, mi gen lo, ka thei sinsen. A sap USA, ama pawlpi ah worship makai ding maw, letthauh ding maw khat a koih. A tua Sia Kimpi pen ong ui vak in a ko pawlpi tung ta. Ka sia tam lo ca ko ma kita lo ma pen lu ma sansan a Mangpau khong Mangla khong sa ke ke so ke en gi go pa ke thu ngen pa. Pasian ka va ding phalen cikin thu ngen. Ama na ke ni hai dan a mu lel ve ke um khi khen. Tua tak ciang pulpit tung ding to lian Sia Kam Mang te pawlpi, Sia Cin Cin te pawlpi tawh phel nih a kikhuh a kipuak khap laitak hi na, dai dide om laitak uh. Tua pen kei Pasian hih tua sa pawlpi phut in ong ci tak ciang a thungetpih un mipite ci. Tua taka ka pawlpi mite a gukhe ding a kipan hi ta tua pen. Ciamteh gospel vak khempeuh Pasian mizat ahi lo lam ong gen ding hi. Na theih loh khit na pawlpi teng ong guksak ding zen a ve. A Lai Siangtho ong lak pan ning maw, Sawltak a lian 20 a neu 30. Note sung pan na pawlpi mi a gukhe ding ong piak ding cih tuate. Ka pawlpi mi a gu ding a kipan ta. Sia Kam Mang te pawlpi le Sia Cin Cin te pawlpi te zong lom khat a gu ding a, a man a si zong kei ta. A lian 9 ding pai lo, a gu ding kithawi. Pasian pawlpi phut ang sawl hi ci mawk, kei zong hei sa pai pah, a mai sut pah ding. Nang le tak Jason Hawk ken teh ken ci ka ve. Ka man ken keng suen. Nang na man ken nang sutai, mipite ciamteh ken ci. Mipite kam zai zai ke so ba ka ui hon ken ci ta. Tua ciang a, a Kimpi zong kap ta. Topa na thu khen ai bang ia ci ke. Tut, Jason thu khen ai amah lal ta e. Siamah Zam Nun a sap pen, USA gam ah om se lo ding a visa tumtan ziau Sydney tan te kipawl. Tumtan, ciah thei lo, om thei lo ding a bawl. Siamah Zam Nu bawl hi. I know. A sia le sia teng mah. A law lu kiat at ta. Mi a zi a ta tawh kilai a visa passport at tan le bang ci thei ding. A zi tawh a kilusak lo, a kikhensak Zam Nu ai ve. Ciahsak phot ding ai ve. Na huan mahmah lang ciahsak phot ding e. Ciah thei lo, a zi le a ta la sam thei lo. Amah ciah thei lo. A bek gua si a hing tang hell tungsak ta. A dang ong gen kei ding e Zam Nu. Kikhel. Na pasal, na pawlpi ah, nang a nuai ah om khin khian. Numei pawlpi kei pen ui dawi ai ve. Lai Siangtho ci ai ve. Khangthak numei kici. Kikhel. No bong sungte hanga innkuan sung puakkham, pawlpi sung puakkham. No tawh sang kah thei mah. Sydney sem. Naupang keng kingah. Sipuai bawl kingah. Pawlpi khong keng cih mahmah, pasal khong up cih mahmah, zum hoih lo maw? I form in deih lo pi e. Timothy masa a lian 3 a neu 1 pan 13. Titus a lian 1 a neu 5 pan 14. A form in deih lo. I Korin masa a lian 11 a neu 1 pan 16 sim. A form in deih lo. Peter masa a lian 3 a neu 1 pan 7. Numei le pasal a form ai ve. Kong gen. Na sim tuate. Kong hi man lo. Leitung buppi. YouTube na khah. Na koih cip. Na koih cip. Na koih man Jesu nang thupha pia ding hi. Thu ngen na na nei le. Koih ding hi. Hih ka na nang damsak ken nang happy in cin. Nang na thu ngen le Pasian damsak lel ding hi. Na ma kikhak ta na nawngkai lo le. Hong kihongsak ken hih YouTube a koih ding hi. Thu ngen. Pasian nang thupha pia lel ding hi. Group group pen na kha. Tua le biakinn hall sung a van zuak gen na lo hi maw. Tua kim a kici USA gam sung Maryland a om khan te ko ma. Tua kim tua Saizang a Sia Hang a kici interview pa hi. Ka biakinn sung life insurance zuak maw ka ve. Zuak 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 zuak. Full Gospel a zuak kum 7 bang sang kikan tua bang ma pilna kingah hi na. Cia ke kicuasak ke. Au le company hong ding sai sung a zuak ding phamawh lo hi ve. Biakinn sung a van zuak zuak i heh lua. A Full Gospel biakinn sungah va pai a buluh ding ci leng la. Hun ngah lo thu ka ngah tua pan hong pia lo. Tua cianga a tawptawpna cianga hong paipai na ko biakinn tung ta. First pawlpi kom lai. Nu Khan tawh a nih hong kithuah. Hong gengen ta. Hong tong gen ziau ning e. Hei Tual Kim ka ci pah ka ve. Sia Kham No zong om. Mi tua laitakin hon khat om. Hei tulkin. Na life insurance zuakna tawh kisaina teng 1 pan teng 3 ngah ding gen thei teh, ngah vet lo ding a tan theihna bang hang gen lo ken ci ka ve. Om a maw ka ci tak ciang a, om a ci. A ci ding thei lau ta. Bang tawh ta gen lo na hia ken ci. Khatna. Guta na hi tu na thei ta ci. Nihna. Biakinn sung bang hang bangte zuak na sung lak kuan ung pha ka ci ve. Ka siapa om ken ci pah. Kua pa lian ken ci. Nu khat ang ding to ken vat sawm pah. Sia Kham Nun ong dau. Ci Sia Kham Nun a. Tua te kei khawk ci ni. Ka cih nopna bang, tua ciang a life insurance company te amah kikhenna ding Pasian bawl ziau. Zuak thei nawn lo, leitung bupi amah man ta. Bang siam ken thei lo kan bo. A gen se keng, Pasian deih lohte i sep le i pilna, i siamna, i hauhnate i sih ma maitung ma piang le hi a ci ka ve le. Si sum tawh kisai sum i gen nop le company ah i inn a gen ding, saite a gen le phamawh lo. Biakinn peuhmah sum vai gen thei lo. Tua gente pen a thadah uisan thei tektek. Titus lian 1 a neu 11 pan 14. Titus lian 1 a neu 11 pan 14 en. Sum ngah ding a gente pen biakinn sung a thadah a uisan thei tektek ka ve. Jesu in bang gen leuleu, Matthai lian 21 a neu 22 pan 43 vek a simsuak. Biakinn a sum ngah nading sum thu a gengente pen, tuate pen Pasian kong uksak nawn kei ding hi, ci den. Pasian uk nawn lo cia hell tungsa, a sih ma hell tungsa a khensak cihna hi ve khiatna. Na thei uh hia tun? A khang masa sa limtakin ciahteh. Na sep nop khat, na gen nop khat pen Lai Siangtho sung a kituak, Pasian hehna tawh a kituak a heh, Pasian deih. Pasian lungdamna tawh a kituak a thugen, i Pasian deih lungdamna. Ahi zongin Pasian thugen ding ahihna le vangliatna nei phot ding. Kamsakna nei phot ding, misi na damsak, dawi hawlkhiatna a tawmtam nei phot ding. Tua lo pen Pasian thu gen khol om lo. Khangthak. Koi ah, Marku lian 16, a neu 17 pan 19. Matthai lian 10 a neu 8. Sawltak lian 1 a neu 4 pan 8. Luka lian 24 a neu 44 pan 49 vek simsuak. 49 na sung bang gen hiam cih leh, vangliatna nei lo pen kuamah kam khat pau lo ci. Pasian thu gen khol om lo. A neu 45, 25 na bang gen hiam cih leh, Lai Siangtho siam phot ci maw ka ve, a khiatna. Lai Siangtho sung thu a theih nadingin a hawk uh honsak hi ci. Pasian thu gen ding pen hih nam nih nei kul lai ve. Mipi mai ah mi tentan pi ding khawng, mi hanthawn ding khawng pen na zang a huk man gen sai ken, na su huk man gen sai ken, kong siang gen hi. Pasian thu gen ding na hih leh limtakin nang pen vangliatna nei, Lai Siangtho siam sinsen. Teltumte om ngap lo, ui zong huk bang le la pen na Pasian thu mawk gen lo kuamah. Zumhuai mi khem nop man, mi khem tum nop man, mi zi mi ta guksim nop man, mi bang a sum teng guksim nop man a, pau de nek pe khawng a ken a, mi khawng hanthawn ui hon. Vangliatna ngah. Lai Siangtho siam phot. A phawng. Johan lian 5 a neu 37 pan 38 pen. Johan lian 1 a neu 51. A man takpi kong genna, note na van le lei kikal ah Jesu le vantungmi pen a kumsuk a kahto na mu ding uh hi. Kuan mu, lai ding. I Korin masa a lian 15 a neu 5 pan 8 en. A upna man kan takte na zang a val mu zaizai. 20,000 bang, 30,000 bang pha ding tua le khawm pia. A dangte um lo ciah ciah lel. A umte a ngak le kim amah vek om mu lian. Mary te khawng um lo kisa, an zong duh lo, tui zong duh lo, biakinn zong pai nuam nawn lo. A vek vua buai ngiat Jesu buai buai. Jesu sikin ta om nawn lo. Amau Jesu tawh buai veve. Matthai lian 28 a neu 9. Mary te na Jesu sihna pana leitung a om nawn lo pen a kheh pan lem kik thei nam bia. Jesu in lungdamna ngah ta un, lunghimawh ken ci ta hi. Na buai hi Jesu tawh. Jesu si khin ahi maw tua laitakin ah om nawn lo leitungah. Mary a kici thum tenah a khe pan len cip nam bia zen ahi ve. Na telsiam uh hia? Na ui khuak uh, na siate ui khuak nei uh. Ei tak cianga Pasian aw kiza thei kei, kimu thei kei cite la ensak pah. Tua ka gente. Marku lian 16 a neu 19 in Jesu sihna pan thawhkik na ahi ve. A um tenah vantung a kahto mu lian maw ka ve. Luka lian 24, Johan a lian 20, Sawltak lian 1, Matthai lian 28. Hih teng sim lecin a vekin ah sihna pan thawhkik tak ciang ni 40 sung vilvel upna mankante tawh an ne khawm lum khawm kimu kik kiho kik tentan pe tua ciang lawmte vangliatna ngah ta si ngam. Pasian nasem pan tua ciang Tua mah Pasian nasem kuamah om vet lo. Mite na damsak lam kei, bel khel lam kei, kamsang lam kei, sawltakte zong. Sihna pan thawh khit ni 40 sung Jesu a muh theih kik tak cianga, an ne khawm kik, thu dawn theih kik tua ciang a lai sa. Amah pen si lo hing takpi, ei tawh om khawm kik tak ciang a khensat le bang le na lut lian na thei uh hia? Bang khensat? No mauthaih hi gen ngam. Na guk hi, na luk hi gen ngam. Man mah hi, man kei ci gen ngam. Tua ciang bang le na ngah tai. Na thei uh hia? Ei pawl upna tua bang hi na. Amau pawl upna tua bang hi ci mai mai bang ha bang le na nei ding. Dawi lut pia tua bang. Koi a? Oh, dena kong gen ning mang hi tua ban thei. Pau khan na kin khan kua la ding homework. Rom a lian 16, a neu 17 pan 20 sim zawk. Romans chapter 16 verse 17 to 20. No Mangpau khawng, Manglai khawng siam kisa mahmah ding na, ken zong tuate gen thei lele. A dang ka theih lo lai sa lo ken gen thei. Okay? Paul kikhensakte pen a gilpi ding nasem na, amaute Pasian zong nei nai lo na kithuah ken ci. Jesu gen kei gen lo. Judah lian 1 a neu 19. Paul kikhensakte pen Kha Siangtho zong nei nai lo hi ci a. Galati a lian 5 a neu 19 pan 21. Paul lungtang neite pen mibumte tawh a suk zang uk, suk zang nuakte tawh kibang lel hite, hell tung dingte hi ci. Kei gen lo. Johan masa lian 3 a neu 10 pan 15. Mi deidante pen mi that hi na, hih mi thatte vangam tung kei ci. Jesu gen, kei gen lo. Ciamteh bo. No i ukna sungah mi om kei na le a dangte pen mihing a mu nawn lo. Hell tung sa hi. Na kikhel uh leh, na kikhel uh leh tua ka gente gen. Na kikhel ka gen lo. Tun, gen khan khol le, pau khan na, a ding na homework gen ning e. No bek hi lo, a dang teng khempeuh. Sia hing, a ci ngam teng khempeuh pen a. Na gen kei bo le, en bo, ken ama khan. Tua kipat, na gilote hi zong, minsiatna a khauh pai mahmahte hi zong, damlohna tuamtuamte hi zong, maitumna zawn luatnate hi zong, tuate na hong buru mang ta ding. Pasian min tawh an a ngamte. Ciamteh na ngai. Mate lian 10, a neu 26 pan 28, Mate lian 10 a bupin sim. Johan a lian 7 a neu 5 pan 20 sim. Johan a lian 8 a neu 31 pan 44 ciang sim. Bang hang a vek a sim ding. Ka thupiakte na zuih leh thuman na thei ding a, na suakta ding hi a cih a ut lote pen no na pau dawi ci pah Jesu in. A neu 44na sungah, Johan a lian 8 a neu 31 pan 32na ciang hilh. Sang thei lo. Kikum toto biakinn sungah a neu 44 tu tak ciang Jesu in a hilh thei lo, pattah thei lo, siampi bong songte kiang no na pau dawi ci pah lel. Mate lian 23, a neu 13 pan 15. Tua ka gen bang lian a gen lo sia khempeuhte pen hih thugen a umte tawh amau tawh a vek a hell tung ding Jesu gen. Mate lian 23, a neu 33. Hell khuksuk pan a suakta ngei kei ding hi, lungsim man lo gul tawh kibang te ci. Mate lian 23, a neu 23 pan 24. Pa, Ta, Kha Siangtho limtak a hilhcian masa lo, umsak masa lo, sangsak masa lo. A nuntak zia ding veilam taklamah khuamial sung koici nungta ding, kei amah kiang koici la kikem, koi dan a Lai Siangtho sim ding, koici sim ding, koici theih ding, koici up theih ding cihte limtak a tel thei lo, bang dan hu ding, bang dan ki ding, bang dan ki lo ding cihte hilh lopi in ah, 11 a piak ding khawng peuh, a kikhop ding khawng peuh na gen mawkmawk uh leh na nek khempeuh ka samsia ding a, na dam ngei kei ding uh hi. Jesu ka Pasian gen. Mate lian 23, a neu 23 pan 24. Hoih ta sim maw. Jesu mi samsia cih khawng kuamah gen nuam lo. Hih ka sa thulu pen Pau Khan Nen le Gin Han Khual tawh kisai in ah na sim ding kong gen. A dang teng khempeuh kei zong sia hi na cih leh sim. Na sim kei a ahih leh hell tung ding, sihsia ding. Ciamteh, na siate uh en bo maw. Sihsia hell tung mang khin ding. Tua hi ziau leh. Bang dan sihsia ding, a ta pattah zo lo ding, a zi uk zo ding, a zi makaih zo lo ding, a tate makaih zo lo ding, lungsim pawlkhat ding, natna gilo ngah ding, accident ba ngiate ahi zong a hoih lo, mindaina mahmahte tawh si mang ding. Tua hi ziau. Kamkhen zong kidawm. Tua ka gente na hilh kei leh na nel bang pan a si a luan a luang tai tak ciang a, na hilh kei leh muat ding, na sih ma na sungkua teng khempeuh muat ding lai leh si nai lo ding, nang muat ding. Bang hang, nang Pasian thugen khawng om lo hi ve. Biakinn sung, biakinn pulpit tung kah khawng om vet lo. Nang na ut bang a biakinn sung suyuakte sai bang a bawl na tak ciang Pasian na khel lo. Kidawm, kong et man. Na kikhel leh hoihtak dam ding. Hoih tak nungta ding. Na kikhel kei leh na sih ma na sungkua teng muat ding. Ken hong thei. Tua ciangah tua pen koi ah Sawltak a lian 1 a neu 18 na en lecin. I sim pak ning maw. Tu-in hih mipa in a gitloh gamtatna thaman in a ngah sum tawh amah in lo khat lei a, tua lo sungah kia in a si hi. Amah kitamzana a sungkua khempeuh kithehthang hi. Pasian min tawh biakinn sung pana summan kan lo ngah theih nading vaihawmhawmnate pen gil sung lam muat ta si ding ahi. Mi khat peuh maw? Cancer tawh si a cina le a man ta hell tung ding ta. A mana ne. Piat piat piau me a ci tuate sia mawk tuate na. Piat piat piau me a ci tua dan. Ciamte kong ngen. Tua tekah tena ka gen ka bang kuai pa ka hia. Kong gen khak lote zong mailam ciangah zom toto ding hi maw. Ken a songpi peuhmah lo ding. No mi khem ngam kei a ding kita huai lo. No mi lut mi su lut ding lau lo ken lau lo. No Pasian min tawh sum mawk nei ding lau lo ken lau lo hi lo. No a man lo a hangsan khong bang ken kita ding khiatna nei lo pi tua. Lel tak. Thuman mahmah numei khat ei zong a inn sung a hoih ta thu ngen a thu ngen tantan a a man lo tawh ka nuntaksa sin lo maw cih khat pe kia dik pen ka dip kuai pe. Hehsak khan kei lau a man Jesu siang tai le kei mual lo lui pe. Tua dan a kei a pe kei lau pen tua dan. Maw thuman lopi khong nektai khong ken kipei pan ta ci na nektai pan ngkai na lok mang lai. Zum hoi lo. Biakinn sung kituak kha leng thei dih lo. Biakinn sung kong lut khak na la kei pen no thugen a no thugen a ngai ding kei pai lo. Na lawlpa hong man a lei ng gen a ding pai ka. Na thei dih. No koi dan a mi khem ding cih pen ka khat sung bang hanciam. Hih teng gen leng amau te um ding a ken tua ci khem ding tua lam pan a kei pawlpi a gu ding a kei le a sum teng neksak ding cih lungsim bek tentan no le no kah sin. Ken hong thei lele. Hoih ta ciamte. Khangthakte. Pasian thu khong online pan ahi zong biakinn pan mawk gen lo. Ui tawh kibang lo. Inn a tawh kong gen hi. Nang Pasian bang sem a sawl tak pe hia? Hopihna aw ngak sinsen. Jeremiah a lian 33 a neu 3. Jeremiah a lian 33 a neu 3. Nong sam kong dawng kik ding, ong dawn dong sam. Ong dawn dong sam, ong dawn kei ahih leh na thunget man lo, na uisanna, na zahukna, mi na khem sum nopna, gita khau, gita khau zang khat pek thum man hi na, lei dina, pek nih gu pek nga hi cia khem pah, Tulsa sua sia khat kei mang khem, ka theih sinsen. Tun ma pau ka ka lai. Tulsa ka tun tung. Gita deih lo ka tak cianga, tim lo ka tak cianga. Mangpau then nong a thei lo ong sa di ve. Kei nge om di ke. Pek thum man pen, pek nga hi, cia kei kheng a sum ong ngen. Hi cia ne, ka thei ven ken. Tua bang dan hi i sia bong sawng na kha. Tun a tawpna, vantung kitan theihnate a puai na ng gen ning. Ng sim kei ning maw. Johan a lian 5 a neu 29. Mate a lian 7 a neu 23. Luka a lian 18 a neu 8. Luka a lian 17 a neu 26 pan 37. Mate a lian 24 a neu 9 pan 51. Hua ta sim suak ding. Peter nihna a lian 2 a neu 1 pan 6. Peter nihna a lian 2 a neu 14 pan 21. Zanghuk kawmkawm a tentan pite pen hell a tung ding in ah kei mansai ka thu khin hi, Peter hilhsak. Tua ciang Mangmuhna a lian 2 a neu 20 pan 23. A zanghuk ding suk ding tek pen kua kisai kei, kei man that ding hi ci. Mangmuhna a lian 19 a neu 18 pan 21. Zaguk 66 a zangte peuhmah, microchip zaguk 66 a zangte peuhmah bang upna kisai kei, kei man ka that ding. Mangmuhna a lian 20 a neu 4. Tuate hell tung ding deih keng. Mangmuhna a lian 14 a neu 9 pan 13. Hell tung dinga Pasian Johan a mit honsak in ah hell sungah mi tawh a hal musak lian. Bang upna kisai lo, bang pawlpi kisai lo, kua minam kisai lo, a zangte hih bang hal tung ding ci ngiat. Mangmuhna a lian 16 a neu 2. Tua zangte pen a pumpi tungah a dam thei lo natna ka tungsak ding a si mah ci. Ka Pasian gen. Hua ta ciapteh. Mangmuhna a lian 13 a neu 15 pan 18. Na zat kei ahih leh ng that ding. Na zat ta leh hell tung ding. Bangci that ding? Kial hong tung ding leitungah, natna pul natna tek tung ding, tua laitakah a huh zo ding, zaguk 66 company te bek ng hau ding, hong pil ding uh, thu nei ding uh. Tua cianga mi khempeuh in ah, amau tana mi huh ding ci ding. Pawlkhat hong huh ding, hong huh tak cianga mi khempeuh a, huate huhna hoih hi, thuman a itna nei ci ding, mi khempeuh zuan ding. Tua cianga kikhen thei nawn lo, um lo ta tak cianga, tua cianga hih tawh kisaina huhna a utte, ko i huh ding a utte, ko pawlpi a utte pen, hih 666 a nei lote peuhmah huhna kipia nawn lo ding a ci tak cianga kizangta ding. En bo, na upna na khahsuah ding ko genna maw. Si zaw ning, ngawl zaw ning i cih kul a ve maw. A dang pan nai lo. Kial tawh a lom a tangin hong si ding mi, tui tawh a lom a tangin si ding, mei tawh a lom a tangin si ding, natna gilo tawh a lom a tangin si ding, hih thu thum ciamteh. Kial tawh a lom a tangin si ding, tui le huihpi, mei tawh a lom a tangin si ding, natna gilo tawh a lom a tangin si ding. Kuate si ding? Hell tung dingte. Pata kha sunu mi thana tang tang. Tua pen a la sunu kong gen sa teng tua dina. Vantung kita thei ka cihna teng na en leu cin. I Korin masa lian 10 a neu 5 pan 11. A veka. Gamla van a lian 26, a neu 65. Kaleb le Joshua, Moses thum bek cian. A veka Pasian tua a hotkhiat sa teng khempeuh a su kik zang hu kik uh tak cianga thah lum liau. Ciamteh. Tua kong la sal piak teng khempeuh tua tawpna kong piak teh a sim bum a. Tua ciana Mate lian 23 a neu 23 pan 25. Mate lian 23 a neu 23 pan 24. Mate lian 23 a neu 33. No la vangam lut nuam lo, a lut nuam tan khak tan hong kikhak si, hong kikhemna na theih kei leh hong khak hi ta. Tua ciang na vek uh hell tung ding ci. Suakta ngei lo ding ci. Tua teh bang teng khem na theih ding. Mate lian 28 a neu 20. Kong thu bek a vekin hilh. Hih Lai Siangtho sungah a huat teng khempeuh a vek a hilh ding. A deih teng khempeuh a vek a hilh ding. Hilh hiam? Tua kong gen teng hilh ngei kei leh a man hi ta. Na theih kei leh a man hi ta. Mate lian 5 a neu 16 pan 24 sim suak. Van le lei a kihal tum zongin ah ka kammal khat zong pia lem lo ding. Pasian gen. Kei gen lo. Mate lian 15 a neu 1 pan 9. Marku lian 7 a neu 8 pan 13. A nu a pa thu a man dong hi lo phot. Tua a thu mang lo pin ah hong biasak ken la, 10 te an palte piasak ken. Marku lian 9 a neu 42 pan 50. Na ta pattah, na pattah kei kong that ding ci lai. Khuate ciamteh. Paunak Lai Siangtho a lian 19 a neu 18. Na ta na thu man ding lai na pattah kei ahih leh sisuk in hell tungin a ci hi lel ta ci. Nak ma ne ve. Ei ta pattah ding hun pi nuam lo. Mi ta khawng thu ngetsak. Zum thei lo ui hon ui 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 ui. Tua kan ba ui om nuam ding om. Nang ta pattah ding ah, nang zi pattah ding, nang pasal pattah ding ah, Lai Siangtho kituak a pattah ding tua khit tak ciang a, Lai Siangtho kidem ding leh ei ta muang pen ding. Thunget kidem ding ei ta muang pen ding. Pasian aw zak thei ei ta muang pen ding. Bang nang ei ta muang pen ding. Tua dan a i zi ta i pasal ta pattah ding ah, tua ciang a tawmtawm mi hanthawn pan ding. A kician hi tua. Ciamteh uh maw. A tawpna, khangthakte kong it man. Pasian thu mawk gen ken. Nang Pasian sawl kei leh mawk gen ken. Na up mah bang lo ding hi. Na minthan nop man, mi thupi sa ut man, na thadah man peuh in ah, awlno tak nuntak nop man Pasian thu mawk gen ken. Pasian na mawk sep ken. Hong sawl takpi hiam, a tawpna gen ding hi. Na siapa zong dong inla, na siapa hih tawh taihna a man kei leh a vekin a dawi hi. Nang zong tua tawh na kituak kei leh sem vet ken. Jakob lian 5 a neu 1, a neu 13 pan 17. Jakob lian 2 a neu 1 pan 13. Johan masa lian 3 a neu 10 pan 15. Sawltak lian 1 a neu 4 pan 8. Luka lian 24 a neu 29. Johan a lian 5 a neu 37 pan 38. Johan a lian 1 a neu 51. Korin masa lian 15 a neu 5 pan 8. Marku lian 16 a neu 17 pan 19. Sawltak lian 3 a neu 6. Ka neih Jesu min tawh thu kong pia dam in. A tawm a tam i neih ko, i neih kei leh a um lo. Marku lian 16 a neu 17 pan 19 na sungah, a um mite hih bang leh na ngah ding. Mi cin a damsak dawi hawk hi ding. Na um hiam? Na up kei leh hell tung sa na hi. Pasian gen lo maw, kei gen lo. Na nei hiam? Na neih kei leh Pasian thu mawk gen lo. Nang tawh kisai lo. Tun Muslim, Buddhist te tawh, dawi bia kau bia te tawh, Christian a kici hon khat te tawh, Pasian thu kikupna, kiselna, kidemna, vangliatna, kua man, kua Pasian man zaw cina, kidemna pawipi khong leh na pang ngam dia. Nang bang gen chom, Mangpau in tua, hei di pan tua hi, Latin pan na, ei pau na, kua pan ci ding maw, ui tawh kibang. Bom tawh, a bum tawh, bum bia si lel di bia si, na ngap dia. I pai ngam kul le. Kinga hi nang Pasian kua, ang pai i ci ngam kul le. Na ci ngam dia tua. Tua ciang na ui khuak zang lo. Nang ui khuak, dah pong khuak tawh, tua tawh pia pia nang pai thei lo ding. Pasian tai na ci leh, hong kibum ang seu ding, pai. Jesu na gen a ding, Marku lian 16, a neu 17 pan 19. Gutui a dawn hang bangmah ci lo ding a, dawite hawlkhia ding a, mi cina tawh khut a dam ding. Siangkhawm pah om le kei a pai pah ding ka. Na takpi maw, okay a ci pah ding ka. Ka la se i sik pai ding. A ci pah a hun a ngak ka ve ken. Bang Buddhism, bang Muslim, bang Islam, bang a la kisai lo. A ngak bang nang sam. Leitungah tua dana i Pasian amau sang golzaw le ei a nasem ei Pasian tang hi i cih ngam kua le ve. Moses, Elijah en, Paul en hi thum kipia ngiat a ve. Kuan zo hi a. A dang te khep a tu tak cianga amau zo pah ve. Paul un Sawltak lian 13, Sawltak lian 13 a neu 9 pan 12 sim le. Ken thuman gen, kei gen thuman pen zuau hi na ci pen na mit tawh ci le. A vuak hi lo, tawh pah ding a ve. Tua a mit tawh pen kumpi huang sung a ve. Kumpi te khep a muh tak cianga tentan pek kul kumpi khep pen Paul Pasian bia pah ding a ve. Daniel zong pian puan. Kumpipa na thu na mang ken, na mai kun ken, na milim lam biaksak ken e. Ka sih sih ning, ong ka sih ka le kei Pasian a man hi. Ong honkhia ka Pasian hi. Bia lo pah lian, meikuang a pai, pai viauviau lel. Humpin a kai, khumna khesuk. Lawmta khat a piang ziau. Daniel le Pasian a bia lote that a thu kei hi. Gambup pia Daniel Pasian kibia. Na thei hia? Na nei hia tua Pasian? Bang hang aman tua ci ngam, aman a aw za thei a Pasian. Na za thei kei nang, nang a pen dawi ui thadah, dah puak upna hi lo, thadah upna, uisan upna, gilpi upna, Philippi lian 3 a neu 17 pan 19. A gilpi a Pasian hi, hihte hell tung dia cihte. An lim nono duh man a, puan hoih silh na man a, Pasian thu bang zol tak a geng dak dak tua tua si hell tung suak lian tua. Bang na ngah ding. An om kei zong thu ngen ding. Ka thang ha sang damsak an a thupi kei ci ngam ding. Tua se na bang na pe. Ken sang tak ning ka ve. An ka ngawl le ni nih sung ka thang zaw lua. Hih tui thahna piang ta Jesu in thung pia ka Pasian na piansak ka kei ni khat ni tak ciang 606 a pian tak ciang an ne lo ne hing hing dina mi tentan pi lo dina pil nang pian, hauh nang pian, bang nang pian ci thu ka nget, thu ka piak to ka tui ka dawn ka tha hah lian. Tel se nia. Pasian a deih bang na bawl thei ve. Hota ciangte Pasian thu mawk gen lo kuaman numei pasal kisai lo. Na gam tawh Pasian thu mawk gen lo. Na inn hoih ta sim khin hian tua vangliatna hih sung vangliatnate thuneihnate khat tete a ngah khe ding na hanciam. Tua na ngah khe ciang na ngah dan mite hilh. Pata kha sung min than takta hen. Na khah unla zu cu bana ko in hehpihna tawh.